Bienvenue dans ce guide technique sur le PS5. Nous sommes Kelatos Informática, experts en réparation technique. Nous récupérons votre appareil à domicile, réalisons un diagnostic gratuit et vous envoyons un devis avant toute réparation. Sans appel, sans déplacement. Nous sommes situés calle Joaquín María López 26, à Madrid. Pratique, transparent et professionnel. Lien dans la description. Aujourd'hui, nous allons aborder un problème fréquent. Votre PS5 fait un bruit bizarre et s'éteint en plein jeu. Ce symptôme peut être causé par une surchauffe due à une accumulation de poussière ou un défaut dans le système de refroidissement. Si ce problème n'est pas réparé à temps, cela peut entraîner des dommages permanents à votre console. Pour cette réparation, vous aurez besoin de quelques outils essentiels, un tournevis cruciforme, un tournevis torx, une pince, de la pâte thermique et un aspirateur ou une bombe d'air comprimée. Pour commencer, assurez-vous de débrancher votre PS5 et de la placer sur une surface plane. Utilisez le tournevis cruciforme pour dévisser les vis de la coque. Faites-le doucement afin de ne pas endommager les filets. Une fois la coque retirée, vous pourrez voir les composants internes. Le problème principal se situe généralement au niveau du ventilateur ou du dissipateur thermique. Localisez le ventilateur et vérifiez son état. Si vous remarquez de la poussière, utilisez l'aspirateur ou la bombe d'air comprimée pour nettoyer en douceur. Pour remplacer le ventilateur, dévissez les vis qui le maintiennent en place avec le tournevis torx, puis déconnectez le câble d'alimentation du ventilateur avec précaution. Installez le nouveau ventilateur en inversant les étapes, en veillant à reconnecter le câble correctement. Si à ce stade cela vous semble trop complexe, n'oubliez pas que chez Kelatos nous récupérons votre appareil à domicile et nous vous le renvoyons réparé. Une fois le ventilateur remplacé, appliquez une nouvelle couche de pâte thermique sur le processeur pour assurer une bonne dissipation de la chaleur. Refermez la coque de votre PS5 en replaçant toutes les vis, en veillant à ne pas forcer. Une fois tout en place, branchez votre console et allumez-la pour vérifier que le bruit a disparu et que la PS5 fonctionne correctement. Pour éviter que ce problème ne se reproduise, il est conseillé de nettoyer régulièrement votre console et de la placer dans un endroit bien ventilé. Évitez également de jouer pendant de longues périodes sans pause pour permettre à votre PS5 de refroidir. Si vous ne voulez pas risquer d'endommager votre appareil, chez Kelatos nous le récupérons, le réparons et le renvoyons à votre domicile dans toute la France. Lien dans la description.